A teraz następna grupa. Świtezianka Adama Mickiewicza była inspiracją dla pani Marii Jarczewskiej, która wraz ze swoimi podopiecznymi z warsztatów terapii zajęciowej w Kaliszu przygotowała spektakl pod takim samym tytułem. Z niecierpliwością czekamy na występ ubiegłorocznych zdobywców wyróżnienia w kategorii warsztatów terapii zajęciowej. Zapraszamy Państwa na spektakl. Jakiż to chłopiec, piękny i młody, jaka to obok dziewica. Brzegami silnej świtezi wody idę mu przy świetle księżyca. Ona mu z kosza daje maliny, a on kwiaty. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze pod tym się widzą dobrze. Młody jest strzelcem w tutejszym polu. Kto jest dziewczyną? Ja nie wiem. Skąd przyszło? Daj mu śledzić, kto pragnie. Gdzie już? Nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagno. Jak ogień. Noc nie przychodzi. Powiedz mi, piękna luba dziewczyna, na co mam kiedy tajemnicę? Wielką przybiegłaś do mnie drużyną. Gdzie dom twój? Gdzie są rodzice? Minęło na to wżółkłe liście. Lecz czysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać twego przyjścia na dzikich brzegach jeziora. Zawsze szpotnie jak sarna płocha, jak upiór. Błądzisz pod ziemią. Zostań się lepiej z tym, kto cię kocha. Zostań się, oluba, ze mną. Chateczka moja stąd niedaleka, pośrodku gęstej leszczyny. Jest tam dostatkiem owoców, mleka. Jest tam dostatkiem świeżyny. Młokosie, pomnę, co ojciec rzekł stary. Słowicze wdzięki w mężczyzny głosie, a w sercu lisie zamiary. Więcej się waszej obłudy boję, niż zmienne ufam zapały. Może bym prośby przyjęła twoje, ale czy będziesz mi dostały? Chłopiec przyklęknął, chwycił w dłoń piasku. Piekielne wzywał potęgi. Klął się przy świętym księżyca blasku. Lecz czy dochował się? Dochowaj strzelcze. To moja rada. Bo kto przysięgę naruszy, ach, biada jemu, za życia biada i biada jego złej duszy. To mówiąc dziewka więcej niczyk. Wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykłym uchodzi głowie. Próżno się za nią strzelec pomyka, rączym wybiegiem nie sprostał. Znikła jak lekki powiew wietrzyk, a on sam jeden pozostał. Sam został, dziką powraca drogą. Ziemia uchyla się grząsk. Cisza wokoło tylko pod nogą zwięgła szeleszcze chłopskie. Idzie nad wodą błędna kropniesia, błędnymi strzela w oczy. W
Wtem wiatr zaszumiał po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma. Pękają tony. O, niesłychane zjawisko. Ponad srebrzysteś w tej dłonie dziewicza piękność wytryska. Jej twarz, jak róży bladnej zawoły, zdrobione jutrzenki łezką. Lekko mgła, lekka, jak lekkie strony, obwiały wystarczy wysk. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody. Zaraz się czuję dziewczynę. Po co wokoło świteś w wodę? Błądzisz przy świetle księżyca. Po co żałujesz dzikiej wietrznicy, która cię zbawia w te knieje? Zawraca głowę, rzuca w tęsknicy i może jeszcze się śmieje. Daj się namówić czułym wyrazem, porzuć wzdychania i żale. Do mnie tu będziemy razem, po wodnym pląsać krysztale. Czy zechcesz, gdyby jaskółka chybka, oblicze tylko wypłuskać? Czy zdrówia grybka, wesół jak rybka, cały dzień ze mną się pluskać? A na noc w łożu srebrnej topieni, pod namiotami świerciadeń, na miękkiej wodnych lilijek bieli, wśród boskich usnąć widziadeł. Wtem z zasłon błysną piersi łabędzi. Strzelec w ziemię patrzy z niego. Dziewica w lekkim zbliża się będzie. I do mnie! Pójdź do mnie! I na wiatr lotne rzuciwszy stopy, jak tęcza śmiga w krąg wielki. To znowu siekąc wodne zatopy, srebrnymi pryska krople. Pobiega strzelec i staje w biegu. I chciałby skoczyć, i nie chce. Wtem modra fala, prysnąwszy z brzegu, zlekka mu stopy za łebce. I tak go łebce, i tak go znęca, tak się w nim serce rozpływa, jak gdy tajemnie ręką młodzieńca ściśnie kochanie w stronę. Zapomniał strzelec o swojej dziewczynie. Przysięgą pogardził świętą. Na zgubę oślep bierze głębinę, nową sobie pomędę. Bierze i patrzy, patrzy i bierze, niesie go wodne przestworze. Już z dala suchych odbiegł wybrzeże, na średnich widach ziemi. Już dłoń śnieżną w swej ciśnie dłoni, w pięknych licach topi. Ustane usta, kurzane kroki, wyskoczy na kolejny ten wietrzyk świsnął obłoczek bliska, co ją w łudzącym krył blasku. Poznaje strzelec dziewczyny z bliska? Ach, to dziewczyna z Podlasku! A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy? Ach, biada jemu za życia biada i biada jego złej duszy. Nie tobie igrać przez srebrne tonie lub nurkiem pluskać w głąb jasną. Surowa ziemia ciało pochłonie, oczy twe żwirem zagasną. A dusza przy tym świadomym drzewie niech lat doczeka tysiąca. Wiecznie piekielne cierpiąc zarzewie, nie ma czym zgasić gorąca. Słyszy to strzelec, błędny krok niesie, błędny mi rzuca oczyma. A wicher szumi po gęstym lesie, chyba się już jest. Burzy się, wzdyma, aż do dna. Kręconym nurtem pochwyca, roztwiera paszczę otłań pod wodą. Wim z młodzieńcem dziewicy. Woda się dotąd burzy i pieni, dotąd przy świetle księżyca. Snuje się para znikomych cieni,
jest to z młodzieńcem dziewica. On u srebrnym gląsa jeziorze. On pod tym dymczym drzewem. Kto jest młodzieniec? Strzelcem, Boże. A kto dziewczyna? Ja nie wiem.